Анастасия Чеславская кӕны пряниктӕ, фӕлӕ йӕ адджинӕгтӕ хуымӕтӕг не сты. Алкӕцы пряник дӕр аивады сфӕлдыстадау ӕнахуыр рӕсугъд. Ӕрӕджы чызг бацархайдта фестиваль ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Равдыстмӕ цавӕр куыст бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Зындгонд мультипликацион кинонывты архайджытӕ галуантӕ ӕмӕ ног азы фӕлындӕнтӕ. Фыццаг бакастӕй йӕ адӕймаг нӕ бамбары, адджын гуылтӕ кӕй сты, пряниктӕ. Анастасия Чеславская сӕ кӕныныл ахуыр кодта ӕртӕ азы. Ныв кӕнын бирӕ кӕй уарзы, уый дӕр ын ацы хъуыддаджы феххуыс. Первый заказ. Фыццаг заказыл кусгӕйӕ мын тынг зын уыд, уымӕн ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты никуы архайдтон. Ӕрмӕст интернет ӕрмӕгыл ахуыр кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр архайдтон, цалынмӕ йӕ хуыз мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕдмӕ. Цалдӕр хатты йӕ сарӕзтон ногӕй. Цыдӕр-иу ӕм бафтыдтон, ӕвзӕр нӕ рауад. Хъуыдыйӕ кӕнын мультипликацион кинонывы хъайтар уыд. Кӕмӕн ӕй кодтон, уый зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Фыццаг пряник скӕныныл ын кӕд фондз сахаты ацыд, уӕд ныр сахатмӕ цалдӕр ацӕттӕ кӕны. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ не вгъау кӕны. Йӕ куысты уарзондӕр хай у ныв кӕнын. 3D пряники. Сныв кӕнӕн алцыдӕр ис. Мӕсыгӕй райдай ӕмӕ 3D пряникӕй фӕу. Цас зындӕр уа, уыйбӕрц цымыдисагдӕр. Дыууӕ азы размӕ Анастасияйы ахуыдтой Уӕрӕсейы фестиваль «Мир пряникамӕ». Ахаста ирон адӕмон кафт «Симд-имӕ» баст фӕлгонц. Бацахста ӕртыккаг бынат. Ныр сфӕнд кодта фестивалы ногӕй бацархайын. Метры рдӕджы йас пряник Петербурджы нывӕфтыдимӕ алкӕйдӕр дисы бафтыдта. Ныр Анастасия бацахста фыццаг бынат. Пряничники. Архайджытӕ бирӕ уыдысты, суанг ма ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Эстони, Украинӕ ӕрбацыдысты-иу мӕм ӕмӕ дис кодтой. Фарстой, куыд скодтон мӕ куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон уыд. Куы фӕуӕлахиз дӕн, уӕд мын иууылдӕр арфӕтӕ кодтой. Адджын скульптурӕтӕ хи къӕбицы кӕнын Анастасияйӕн йе стырдӕр бӕллиц, ӕмӕ йӕ алы ног уӕлахиз дӕр йӕ нысанмӕ хӕстӕгдӕр кӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.